Mae Covid-19 wedi cael effaith ar Ysgol Dyffryn Conwy mewn sawl ffordd gwahanol o fod wedi gorfod rhoi bob blwyddyn mewn ardal penodol o'r ysgol a hefyd gorfod ymdopi efo dysgu o bell oherwydd bod blwyddyn penodol ddim wedi gallu dod i'r ysgol oherwydd bod nhw'n hunan ynysu. Mae dysgu cyfunol wedi digwydd o ddechrau mis Medi yma mewn gwirionedd. Yn sesiwn ffrydio byw bod o'n waith ar-lein wedi cael ei osod i'r bobl ifanc. Mae disgyblion yn cael cyfle i barhau, i weithio a gwneud cynnydd yn i'w pynciau ac hefyd er mwyn eu lles maen nhw'n cael cyfle i siarad efo'r athrawon ac efo'u cyfoedion. Mae y dysgwyr wedi addasgu ar gyfer dysgu cyfunol yn arbennig o dda. Maen nhw jyst wedi cymryd ato fo yn ail natur. O'n i'n gallu cwblhau'r tasgau, oedd o'n helpu bod na amserlen i ddilyn hefyd. Dwi'n hoffi gweld yr athrawon ac o'n nhw'n gallu egluro pethau lot fwy fel bod ni'n gallu gweithio yn well adre. Os o'n i angen help, oedden nhw yn gallu ateb yn ofnadwy o gyflym ac oedden nhw o hyd yn barod i helpu. O ran yr athrawon yma, mi oedden ni yn sicrhau bod yr hyfforddiant ar gael. Maen nhw wedi cael budd mawr o weithio'n ddigidol ar-lein oherwydd mae sgiliau nhw wedi datblygu hefyd. Mae o'n gyfle i ni ymgymryd ar dyfodol mewn gwirionedd ac ynddo mae o'n lwyfan bendigedig, mae'n wiriwr sillafu arno fo, mae llawer o ddisgyblion yn fwy bodlon i ofyn cwestiynau ar waith cartre. Ond hefyd maen nhw wedi gallu sicrhau bod nhw'n parhau i ddarparu'r addysg gorau posib.